Good morning! Don't let it go! Good morning, Rekame Banias. Kumusta? Nami sa Iloilo karon. Nanangkong, nami sa Iloilo, nanangkong. Jovelyn Sericos Rapinian, shout out. Hello po. Hello sa inyong tanan. From Antipolo, Rizal, taga Maynila natin ng mga taga Luzon na mga supporters. Thank you so much. May Santones. Lizelle, good afternoon. May Santones, hello. Taya Porras, shout out. Watching from France, shout out ma'am. Kasofit, shout out po. Celsi Fe Namuag Anyora. Dailin de la Peña. Kakaon na kayo tinuom. Tinuom ma'am? Di pa alam namin yung tinuom. Kasi kindalo tug pa. Good morning. Good morning and good luck to me. Welcome to Iloilo. Yes po. Sige kayo ng pogi. Joyce Kasakit. Hello po, Joyce Kasakit. Resa mo kay Onya kumbate na po sa pagsabak ka. Taimin, yes po. Relax kami. From Luzon, Maureen Kaleha. Hello. Yes po, Lizelle, inulan ba? Ano man ang iloga ulan man? From UAA, Myla Lidasan, hello. Nagya Sahes from Kidapawan, shout out. Sa mga taga Kidapawan, shout out there. Hello po. Good morning. Minsan kayo. Nag-text naman to ganina. Na magpa-shout out daw siya niya. Ala. Kalinog, Iloilo. Hello po. Divine Dolor. Shout out. Watching from Dinagat Island. Amping mo always. San Jose Occidental Mindoro. Hello. Pilon to na bro. Ha? Pilon to na. Hello? Luka? From Juan Antipolo, ingat kayo. Thank you. From Barcelona, Spain, thank you po. Sormela, Magsipok, Sandra. From Mabini Health Station, Bacolod City. Thank you so much po sa inyo tanan, ma'am. Yamizer, Lemera, Bagunok. Sencha Lagbas. Yes, ma'am, Tayman. Very always something. Good afternoon. Amping mo permi watching live from San Remedyo. Hello. Thank you, Janine Mitch Zeus. Yes po, kita sa buwas. Giselle Ann Dick Real Talis. Hello. Annalyn Untalan. Hello. Thank you so much. Shout out po, Jodeline Escanio. Leia Santef, welcome to Iloilo, watching from Israel. Thank you so much po, Ma'am Leia Sante. Yan, Jolene, thank you so much. Hello po.
Welcome to my hometown, Kenji and Elias JTV Band. Keep safe. Needs Sunday. Hello, Leia Sugano below. Shout out po. And Needs Sunday. Thank you so much. Blessings ang ulan. Yes po, blessings po to. Thank you so much po sa inyong lahat. Ma'am Jolene, thank you Ma'am Jolene. Sally, Anunciacion, hello. From Tarlac City. Leia Santa, thank you so much. Watching from Pakistan, proud Mindanao. Kaliriana Katnis Taman Tubal, hello. And shout out po sa mga taga Hong Kong, Shakira Desiree. Shout out daw from Manila, Luzon, Concepcion, Agagon, Sangko, hello. From Bukidnon, Evelyn Tabi Franca, hello. Salamat kasi nintan. Nami sa Iloilo ron sa lagi revive pa nila. Paano? Kapag tingog. Shout out watching here from Lambunao. See you later, idol. Hello sa iyo. See you po. Isaya Vincent Catedralia Madera. Hello. Ellen Tropico Palomar from Pasig, Iloilo. Hello. Sa mga taga Pasig City. Jefferin Pisuli. Hello. Thank you so much. Brittany Chavez from Alaska. Tina Griser from Occidental Mindoro. Shout out po. Ami Biduna. Yung mga labi. Hello, shout out tayo sa bandang Cali Island. Sound trip meron. Mga Exona mo. Cali Island, shout out po. From Cagayan de Oro City. Again, sila? Oh. Cali Island Band from Cagayan de Oro City. Shoutout po. And labi na sa Inside City. Mga tropa na to dyan sa Cagayan. Renz Mijares. Mga tropa na to dyan sa Cagayan. Thank you. Napansin mo din ako. Concepcion Agagon Sangko. Hello. Rose Bitang from Team Puyaters. Thank you so much. Team Puyaters, salamat kayo sa inyo. Ay, Rachel Vaquero. See you karong September 12 sa Liga sa Shoutout kayo. Yes po. Melona Goffredo. Salamat. Neil Cubs. Comment naman rin kayo shoutout ang matanan. Neil Cubs, hello. Idol pa shoutout man from Kamangkalan. Tayo'y muling magkasama. Ang dati ay baliwala. Rogin Dobrea Eliana, hello. Baras Iloilo, idol. Shout out. From Sultan Kudelrat, Cecilia Himaya. May Villa Kapuyan, ingat kayo. Thank you so much. Buwan, makarating din kayo dito sa lugar namin, Sir Kenji. Yes po, Marjoline Arinego. From Madiline, Cebu, Gege, Nolia. Shout out, may ngutos sa tanan. Shout out kami from Ma'am Rose Bitang. Hello. Tina Griser. Thank you so much, ma'am. Salamat kayo. Hello po. Amping da kanunay. More blessings to come. And God bless. Tina Griser. Hello. Salamat kayo. Shout out from Pasig City, Iloilo, Calinog. Hanilo Alcarde. May Tauros. Thank you so much. Ingat sa lagi, Sir Kenji. Thank you, Kat May. And labi na sa kay Ma'am Kimberly Bipon Salan, Risa Ginet. Hello.
Ma'am Riza Ginet, thank you so much ma'am. May yung buntag. Chong Regine, hello Chong. Shoutout sa mo Chong. Maria Xiao Xiang from Batad, Iloilo. Shoutout sir from Punturin, Venezuela City. Elaine Celebrado Bilarde, hello from Iloilo. Sa mga followers na ito nga taga Iloilo, hello po sa inyo. Kita-kits po mamaya. Uli na. Hello, shoutout kay Dayan day. Oh, muli na ko. Yung naamping kayo kasuguan rin sa Iloilo. Shoutout ka Dayan, tora kay Paulina ni Ma'am Dayan. Hello kay Dayan day, kay busy ba na ron. Fernandez family, hello, shoutout po. From New Bataan, Davao de Oros po, Purok 4A. Thank you so much po. Maganda. Kaya wag trip aning Kali Island eh. Sige na. Una kang makita, alam mo ba sinta? Let's start mo. Wow. Hi Kuya Kenji, po shoutout from Davao and Negros Occidental Oriental, hello. Jasper Lobaton, hello po kay Jasper Lobaton from Magpet North Cotabato, shoutout kay Jasper Lobaton. Kay Sir Jasper Lobaton, shoutout po. Marietta Mitzel, shoutout. Hermie Lapinod Bona, hello. Ikit kay Dre kay tulog pa sila. Chassis Nicole is watching, hello po. Wala akong pera. Daria Agustino, Hemily. Mauwi pupas na. Marietta Mitel, hello. Ganito lang ako. Tiwala ka sana sa akin Simpleng tao. na ikaw ang tangi kong dalangin. Beth ba, hello. What a nice voice. Thank you so much, Ma'am Beth. Di magbabago at kahit na ano. Watching from Agusan del Sur, Esperanza, hello. Tiwala ka sana sa akin na ikaw ang tangi kong dalangin. Shout out team Maingay from Lipa, Batangas. Watching from Kalinog, Bern Rose, Asal, hello. Team Pasaway, shout out po. Team Pasaway, solid supporters, thank you so much. Leia Sante, salamat po Ma'am Leia Sante. Beam Beam, thank you so much. Sa mga taga-Lipa, Batangas, shout out po. Poblasyon Alicia, Zamboanga, Sibugay po. Thank you so much sa mga taga-Alicia, Zamboanga. Shout out Tilakan, shout out birthday ko and Gomonia, Agahon, Pasig City. Cora Neneng, Suida, Dilaw. From Jansan, Leia Tatoy. Sa Lambunaw po kami, Ma'am Bim. Sound check. Ha? Lahat siya sila o mag-lunch kay sound check. Asa naman ta? Asa man ta? Baba na sila. Pre, sound check na ta, pre. Magkaon daw, tapos diretso sound check. Sound check ta? Kin, si ihatag ang kwan, tawagin ko, ihatag ka ang kwan. Lo idol, shoutout from Makati. Lagi naman. Talisayin, Misamis Oriental, shoutout. Mag-sound check pa may karon. Ingat palagi, Idol Kenji. Thank you. Ha? Sige, ganyan ko. Bastusan mo, bro. Alias ay Kenji, sana kasama si Ma'am Bias po. Kaso,
may klase si si Apollo, baby Apollo po. May pasok. Bro, sound check na bro. Ano pa alas 4 bro? Ayun na ito naka-8 bomb bro. Tawag isa. Lagi ako nanonood sa live gig, Sir Gabi. Yes po, thank you so much, Marjolene. Taka sa Kabangkalan. Salamat, Ronessa Elmasino. Ina pa rin gate, alas 4 bro gate. Happy, Team Happy. Solid supporters of Villa City. Thank you so much, Jaja. Tableta Zerudo. From Negros. From Bulata, Kawayan, Negros Occidental. Susan Kelarta. From Ipil. Sir Malin, hello. Amping mong tanan. Onyok Baflor. Si Kuya Elias po. Nandun sa kwarto niya po. Yes, thank you so much, Masalve Suarez. Sa Lambunaw po. Safira Ginsataw Giselle, welcome to City of Love. Iloilo halong kamo perme, originated from Guimaras, watching from Hong Kong. Thank you so much, Safira Ginsataw Giselle. Amping mo, enjoy. Thank you so much, Risa Kalungsod. Miraflor Macol Margalio, hello. Ruth Putal. Kali Island Beach. Ha? Pwede na tayo sa umsik. Yan naman. Kami sa doon mo doon ni Donel. I'm always watching your live, idol. Thank you. Heija Alarcon. From Anila, Iloilo, but now in Manila. Rhea Humilon, hello. From Iloilo, Inday Wens, daghan mo dito mga followers dito sa Iloilo dahi. Ulanon mga hapon, idol mo, ulan dito sa Lambunaw. Elisa Zabanal, hello. Sumbong takan ni Mama Dayan. Nganong isumbong man, Christina Lirios Busarang, hello. From Batangas, Jonah May Suwan. Hello, Kenji. Alin sang lugar paghigugma? Bingbing. See you, Iloilo, kuya. Amping mo dyan, masama panahon. Yes naman. Kasama po sila po. Wala po. Bye-bye. Marto kong live ko na. Update lang ko namin sa Lambunaw karon. See you po mamaya. Thank you. Team Puyaters, shout out.